Indaba esizivayo bethunani kuthiwa uSne uyatshata sana. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Njengoba nibona ke le picture ndiyifakileyo, ikhona ivideo endisuka uyenza ndisithi hey, we cannot keep up with abantu bakaSne. Ukhona umfana uSne wayethethe ngaye kula interview yakhe ifamous ye-roles niyaziyo, wachaza ukuthi hey, uyabona lo wamanje umfana ingathi nguye kwaye ke ngoku lo mfana ufuna isithembu, and then yena ke ngoku enguSne she doesn't mind uba kwisithembu. I guess ke kuba mhlambi ekhulele kuso. Then sathi sajonge leyo ke ngoku la mfana ngulo wayesithi uSne uleli phezu kwemali baniyakhumbula. Sathi sajonge leyo kwavela ba hayi uSne unomntu omtsha, igama lakhe ke xa simkhangela lo mntu safumaniseka kuba nguAsanda Shobede njengoba nibona ke nalapha xaba bekwi-video call. Hayi ke kwathi cwaka emva koko saqonda hayi inoba basayibambile noSne. So ke ngoku uSne sibona apha ngoku kuFacebook kufakiwe i-screenshot esichazayo uba uSne uzawuyocelwa kowabo ngoDisemba, kwaye kwatsho kuvezwa ke ngoku nomfana lo uzayomcelwa, kwachaza negama lakhe uba ngumfana wakwaMthiyane. But ke ngoku njengoba bendivezile uba uSne ukhona lo mfana kuthiwa nguAsanda Shobede, nanku niyambona apha ekwi-video call noSne. Lo mfana uyafana nalo kuthiwa uzayomcela, so andazi noba bangumntu oyi-1 okanye uShobede noMthiyane ngabantu abayi-1, kodwa bakhangeleka ingumfana oyi-1. Iindaba ke ezi kuFacebook kukhona umntu obhalele uLady Londi on Facebook egobhoza le nto, and then ke wayifaka ke uLady Londi. Kuthiwa ke kuyashutwa nezingane zesithembu mos ngoNovemba, besesivile loo nto leyo. So I guess inoba sayibona phaa kwizingane zesithembu le nto kaSne uba uzawutshata nyani ngoDisemba. Now ezi ndaba ke niwazikhutshwe ngumntu oclose kuSne, ngoba kaloku izinto ezinje siyayazi uba azichazwa. Awukwazi uthi uzayocelwa ngoDisemba utsho ngo-October. What if ingenzeki loo nto leyo? Uzawushiyeka uyinto yohlekisa, awuyichazi even seku-week before, uyichaza ngoku last minute xa ubona uba abantu bayeza nyani, even kubamelwane. Kodwa ke inoba ke uSne uqinisekile uba bayeza oonozakuzaku, kodwa ke shem ayikhutshwanga nguye le nto. Enkosi kakhulu ke bethuna ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho nina uba nicinga ntoni ngayo, inoba uSne uyaya nyani okanye kwenzeka ntoni. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.